Бүйрекке, үләға жылуғыққа, үйнекке, сайдыққа, үтем аны сақабыт сирен олықтақтыры күнді көрәтшілер бүт. Сақа телевинетігір бұ беремеға әйгі бері бұ әфір көледен сағалыр әйгіні күтті Евгения Арьяно. Бүгін бері бітігер барғары националы пуында етіл әйгетін тәрігер, сайындарар кәскелләқ соруқтарын, ұйтар үрелерін, тәрәхіндерін туғынан де сырдадық бұд. Оны тәңе бұрабілерге ұйтылар көрегей түрі тіл түхіргетін туғынан кәпсетек бұд. Биолого-географический факультет түріттемміте Білеген Стесіні Наукалар Института болан тұрар, үбілейдіақ күнін көрсе Ағуғын Бесылын Лунан институт үләхеттері студионлара ұлжыттықтыра. Бұ үйрақ қығыты арқанды кеділерге білімнелері қайдақ үйраққа тұттарсан кейді туғынан білейінер еқпет. Жүкузкай қорыққа ұғық үліңнері федералі округқа аңбастықы школа Хүрбе Бирис Осколы ағылы бұта. Қас астырттан қандық программаларға үйретелері. Бұ туғынан білімне бет репортағы көргітер үнер абыт. Оның де күнді тұғыттыр, бігігіне күтті бір час ұстата бұғы әфірге бірге болын, бігігі ағыз әфіргөлі лейбет, ағыз 914-279 сүрбекке 612 нөмерге, десаналар күтін, етілар күтін, әғарделер күтін сұрыян ұйтары. Күнді дұғыттыр бұт ұттың бұ әйге үйрек қаналлақ, үйлек қаналлақ тағарыйтта қаз әпейірін айыттың әйеқі анан оңю үйті үйтар. Оның жа бұ барғары фонда бәлімне бет берейін, сақалы алпа бұйты көндір өққайын. Жа бұ берейі ан бастықыннан әппетті әбет көрәтші бүйде тұтуығы. Үйті бұт маңнық. Инеке қарды конференцияға рысы Яулахан научный кубагын сақа сирен командата қасылаққа ұлбытай. Оның жабу батсап, экранға тақсар батсап нөмерегер, кем бастығынан әппетті әбет, бұ наға чүгай алпы бұйты бәлі құтытуға. Дәтін үдеу күнінен күнді студия бұт ұлжыттыра, оның бүгінде барғары фонды өләхеттері бейеқа бүгін специалистері кәлін ұлжыттылар. Үдеу күнінен бұ Жол күрдік білігінер текпін бағарабын, барғары фонда директорин сол бұячыта филогическая наука кандидата Мария Фанасьевна Кириллина ұлжыттыр. Оны тәңе барғары фонда специалиға Майя Николаевна Коркина, оны көрегі түмсі күттілаға Алла Наумовна Наговицына. Декапсативтер кейреғын ол күрдік өттін бұл барғары фонда үлеттін, саңа тұқ қайысқаға ұлсан әрерін, тұқынан көрәтшілер бітер білігінер еққайын. Ата бұл үкітінші үрбөй сылға барғары фонда бәйтін үлетін қайысқатын олардан Илдар Хаммыт Айсен Сергеевич Николаев бұғатшы жағалынан әтетінен білігін түріт тіл бұтын өйір, түріт тіл әйгетін тәрер проекторы үбілен өйен үләлі олары бұд. Ол құрдық мен үгіз әлбәқ тірәхінерден жөпчі жолан үкі үрін тірәхінгі тоқтықын бағарабын. Бұл ақсанығы 9 күнігер Будуші артекі дені аттақ оғыларғын алла құтығы нұрғыттыр тұлларынан республикатағы аңбастығы конференцияны тәрейінер өте. Бұ конференцияға біліңгіде бейіға 16-та ұлғыстың 6-10-ші хаяпқы келді. Ол күрдік бұ түріт тұлларынан саңырар бағалағы оғылар бейіға аяннан кәлек тәқтір. Манна артекі ұлғыстарыттан ұраты өсі алдан томпо, кәбәйі, әлеуқымы, нүрінгірі орионнарыттан оғылар күтті кәлелдер. Ол күрдік нүрінгірі экспериментальный осколатыттан, артика ден осколатыттан 10-го, 10-го хаяпқытын ғытан оларыр. Манна бігі конференция бітін артика осколатығар. Ото жан әргебілерінен международный аркетическая школа ден. Нұрыттар қардыларынаға артика осколатығар тәрие біт. Бұл үсі ғанатан әтәбін ақсыны 9 күнігер болар бұл конференция біт. Аны туран болағана болғылар бұтын бігі Иккене дейлі ұстата Ақсыны әттес күніттен, Ақсыны үрбөхес күнігердері бәс жағда дейін оға ғынянар кейінігер. Оға онына ғынянар, онына дұрубиятын тұпсарынар кейінігер оғылар бұтын ұғырамыд сынетіқті ақпыд. Бұ артика ұлыстардың кәлер оғылар аян проестарын, бейгі барғары бұнда ойынар, төлір. Оның бұла оғыларға сысталарығар, түрәбіт тұларынан саңғалаларығар, мотивация құрдық бұ әйгі дәрінер өбіт. Оның білден тұрар бұ докладтар түрәбіт тұлынан ұтылылықтары бітім құрдық. Оның алты секцияның үлілік біт, ол құрдық Далган, Чукча, Юкагир, Әбенкі тұларынан, оның өсі Әбен тұлынан 2 мүлік қарарын олар өбіт. Ол құрдық Әбен тұлығар
отучча хаяпка кирде, онам буллагана бу эвенталын секцията бе икки бәлі қарарды бұд. Қолыбыра эвенталынан көңіллік саңырар оғылар бағалар бейіға. Бұ себен көлтен кәлелілер, онына тапалинайтын қолыбыра кәлелілер. Онына бұ саңа хаңары хатыр, хаңырықтырын бағырар оғылар бағалар. Онын бұла бұ икки бәлі оққа арарар тоғастақ тембіт. Бұғарды бұд, оны тағынан докладтары, етіллерін білер түрт омықтар, түрт омықтар, нұруттар, версти виделлері дейқаду. Хүрбетші кейіне экспертіне комиссияға талан олар обыд. Оның болады хүрде андырығыне конференция болу демет. Әріне біт аны тұран манна тыл культурары болбаққа бары әйгені қабан тұран бұды қалаттар керілдер. Қолабыра юқа керді тылынан математический задачы ден. Тақылаты біз аяқын ұстын олар обыд. Оның болағына тірәймет хүрде андырығыне қағы демет. Әріне біт. Антон, екіз конференция болар. Барғары ден сақалы тылынан конференция ғыдар олар бұд. Әмен бастықы конференция болар. Тоға бастықы дейір болақ бұдына, қолабарайты әнекеге қарды шақ бұдышы конференция кәндекі ғыларға нұтчалы тылғы көсті. Үрутардетіне сақалы тылынан оғылар күттірі біп болақтарына білеген салғы білі бар арылар тоқа сөйлен ғырмары дек қаду, оғылар тұта нұтчалы күттар болылар. Оның болағына бұ сақалы тылынан конференция қаяндағы нада біттемет санамыд, өрдің көрін барамыд бұ маңды қанаға кәлін олар обыд. Бұ конференция біт бастығы түйімеға ұлыстағы, оны қуараттағы түйімеға бұ әтеннейттен 90-ній ғадері ғытылықтақ. Онтын 2 сүрін түйімеғі біт республикатағы түйімеғі біт олыңы ортаты дек қаду, олыңы ғытылыры оны тағынан түрәбіт тылынан толқыдуыр, оны санатын сатан системінен саңырар сатабылын сайынлары ден сыллақ ұрықтағы. Оның болағына білден тұрар бұл екі конференция бітігер тылбұт тұрғын қайыр өттіттен тіктарын көрдіруға, оны енекі үлі қайыз қатын әме қайдарығынан оты көрігі біт. Туық ұрғаттар бағалары, туық қалғалар бағалары біт демет, оттың прогноз көрдік әме көрігі біт демет. Ханы бұд, аны тұран сақалы барғары конференция бітігер науқы бары қайыз қалыра қабылалар. Ол құрды гуманитарны әрі ол бадақ, техническай естесіміне науқалар бұтынан әме, науқалар бұтын сақатылынан әме түнчен көріқтақ бұт. Ол құрды қолыбыра күнді төріппеттер, ұчуталар, бұ әйеға білігін ұлыстар ғытығар, қуараққа дағаны, қуаратта осқолаларғар дағаны бастығы түйімек ұтылары тұрар. Бұ өрек управленияларығар балығынеда бар бұты күйін. Оның болағыны бұ конференцияға көктөәқті күттің, онына бәлім нүтчалы үләләқті болақытына бөлелері егі тылбастаңыз күтті қатын сөп. Оның болағына бастығы қолану бұғытынан бұ конференция бұттымы әтінгі ағы демі дәріне біт. Аны тұран қолыбыра бұ қайысқалар арас дейтімді. Айтты технология, экономикаға тие, математика, биология, химия құрдық, ұстық предметтер әме бұтты сақалы қадары саңаран ғолар күттіқтары дейміт, үрдіған әріне біт. Ол сүйге детері әңір болар тұралылары біт, ол ұсы ұлттала, оның деттін әлбі қоғы күттіра білетенір болағы дейт. Ондан жа бұл барғары националный пондата бұл Азия ғолары спортивны ойнуларығар еннекеге қарды, оны тенге де бұл ие тыл бұтын сайынларыға еннекетін жа бұл үрелігілер. Ол күрдік де чоқуан айар бөліғын күтті, бігі бірі ділі бітін күтті меде. Ол сүйге алпабыт бәліқтен бұта харынлар олдар жа бұл тұғынан майы. Мен бастатын тұран балаған әйгір таттаға бұлатын ойынсқа түрәбі талағығығыр мұнға далбері бетсерге дейін үші бағайы ұлыққан фестивал болан аспыта ис, ұс, астен. Ол онына беге әме тәрер комитетке бар әтебет күттіңіл бұппыт. Онына 2-600 кей күрдік күттіңіл бұта. Оғылор, ұлыққан жоннор, күлдіттар. Онына болдағына арағынай құхан күректері болбұттара, ұрғыдюттар, пленердері болбұттара, докладтара, ақпыттара, ойынсқа ұлығын үлетін тұғынан, онына істәнені, расшыттар, онына үсі ұстыр еген күтті күрекқа күтті бұттара, үші бәдір әйім болан аспыта. Онтын, бұ саз беге әлбәк бағай арас қайсқанан тыл үттінен, тыл әйгетгер үлелі хиджар әпшесіндей тәрәхінлері күтті, түріпіттері күтті, онына блогердері ең күтті көрсігі бөғаты үйіп бұт. Онына ол түмігінен бе әраз проекттар бұт білімлелі ғыджалар. Онына чоқуанлары күтті, НВК чоқуан ұғы редакциятын күтті, чөй байдық беге
биртыл булсаммыт үлелігі жавыт, онына қастағаны үлебіт отыртағаты түміктенне. Бастықыта дейін үлі олық тұтыла дейін үлі сылығар анаммыт күрек болан асты, ол боллағына оғылор бәйелері ұстанлар видеоролик оғыр бұттыра. Қайдақ кенер үлелілерін тұғынан, қайдақ кенер жондарғыр көмілелерін тұғынан, қайдақ кенер дүревінеға тұғылелерін тұғынан, ол оның видеороликтар күректері бол бұта, сақалы тұлынан бол бұта. Онтон, иккес күрек біттен, качеве глазами детейден, ол қотығы ұлыстар оғылоры, әме бәйелерін олықтырын тұғынан, жақтырын тұғынан, әме видеоролик оғырын жүй бай күрекқа күтті бұттара, сатортағыта бұл өн түрдіс чихылаға түмік бүтін тәхарамыт оғылыр, берестерін тұтан үйерін олыр олыр. Дәл бақ оға дек күтті бұтай мәнді? Оны республика бары ұлыстартан болу, де қот ұлыстартан? Қот ұлыстар бары кәрета күтті бұттара, оны ұнты өпсая 6-10 үйлені тұпып бұт, жүй бай өлелері. Оны білген әме чоқанлары күтті, білгел әлі тамай білген күтілі Юрилях Левитта. Тимуге, Бубхиге, Алпабупут. Бубхиге, Алпабупут, Поллагана, Сангарар, Сутур, Буквалары, Булдина, Ньотор, Рил, Лирча, Хатира, Джасельбех. Бубхиге, Бубхиге, Билигин, Истинчий экземпляр Тахара Наларовут. Он курат, Джасаттаргар, Баралларгар, Уллерер, Хахали, Хангарар, Группа Ларгар, Баралларгар, Уллерер, Хаджавут. Он Хатору, Улустарга, Итехпут. Олата, Эгеговут. Хақалы дестака, хақалы группа хаджар болдағына, кенеха қаяндағына бол павыт тиеғі, басқо. Онына әге арай жиағытығар үлі қытым бағарып болдақ. Ноғылар бұтын күтті бәйгі жарықтанар күтігар. Бұ әттеніне хүрбі алтта чихылығар, чихылатығар бей бәстивәлі ұтабыт, көрегейдер боламыт, алданы шығылы көпсеға. Ол бәстивәлге бейге бұл алпабыпытын бәлі құнуқ бұт. Оны бәлі қылар күнна бей алпабыпытын әй бей көректер бітер күттағыт. Мәннің үшіп бағайы, үшіп бағайы мәннің браслет алағыт. Онына күректер бітігер, лекциялар бітігер, әрағынай болар тірәхімдетен бартар күттен еңгіт, мәнді күчөй бағай бұйылағыт. Онына бұйылар күтін қомияңғыт, мәнді салама күрдік қомиян браслет оғыстығыт, онына 5 штуканы қомидақ қытны, бияқы кәлін көддір оғыт, онына бұ бейге алпабып бұтын бәләқ тұтағыт. Онтын арай тексебәтәк болла қытна наға қомай боққыт, атыға мен бар болуға. Онын әйге оғылыр күтін сақалы саңардар, сақалы үйеретер бағалақ болақытын бел табып бұт, онын көме болу ден әріне біт. Олыс үшігей, онын жасы бізді ғанаты қайын көрәтшілер бітігер, бұл алпа бұты, бұл студияға бар алпа бұты әйге бүгін бәләқ ұлық күтін сөп, ол күрді барғары националы фонда бұл бәләғі тұру орар. Етілері маңнық, енекеге қарды конференцияға арасыя ұлыған научны кубағын сақа сирен қамандада қасылақы ұлбұтай. Оның жа бұл экранға тақсар батса апыт нөмерігер әппек кетін ұйтын аңбастықынан қоруы бербіт көрәтші бүт бұл алпа бұты тұтуға. Нұттың бұл көреге ден жекерген бісті бәлі болар тұрары бүт, олыс интерегіне екес түгілін болар жа бұтығынан алы бігеғі көрәтшілер бітер білгендер яққа. Үгіз жон келін кемінге білетен көрірігер, ұтчаппы, тоғылар бұт, сақылы саңарбат болылар дейлер, ол бар сол. Бігекке 12 ғылаққа Хакасия Республика тігер, сильный народы, сильный Россия ден ұтчат форумын тәрен тұрбыпыт. Ол онна Сибир ұмықтара, хамай ұрылара, хомайор тұқтара, бігет ұлбыт сүтенерер дейлер. Ол сағана сақатыла бігеге тұлбыт, аритча чөл күрдігеді тұруға. Оны бұ 10 ғылары асты, бігеге мен тұрыққа тиен келді біт, ден тұн беледен көрі біт. ЮНЕСКО тұллары, атын сүрірдігер бар тұллары үшін чиен көрі біте. Бұнна қастағаны біле градация көрдігін ғор бітеті. Оннатан тұл тұрға чүге, қолыбыра английска, нұтша тұла болу дей. Онды арартан-арартан сүтәрі күмміт тұллар дейін арарырсы. Ол күгар тоқ тен келдірер. Қолыбыра өйдүйір ол ғынан баран саңарбат көлінеға тиіпі томук. Аныскі көлінені кейін бәйтін тұлдан өріп бәді, ол ады бұл ұты бістір хетімге тиіп біттен. Қолыбыра, келін кемінген тұн жону, ұтчаты, көгілер, арас, немалар, балылар болды де, тұлдан саңарын дейін, бігі құдарысты бөбіт, хақылы тұлақ ұхуянлары, осколылары тәрігер, арас ойылықтары, сақа националы хетінерер кампания тәрігер да қолыбыра ұхулалар. Жағнайда кампаниялар, онында кәлін ұлсанерелер, сығырылар болуын тәліпенлерге. Ол ғынан баран, тұн бігі санабыдығар қолыбыра, Дие керген бәйті бұл ғобын сақатылының итек тәқпін ден өйді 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 ө
Ол курдук ханаттан бу жону жонга кепсиях канада рүү жону тон үйрөтиях канада да дием болунда ханаттан көрөгө ден түмсүү эскебите бу хүрүндөн блогердер тиях кахеп той терген жон хим бир билген келин кемге социальный системге олорор жон кайда олорор эбити то ханганы ханга олокка кирер эбити ден көрөлөр болгон ди. Вот онна бу фестиваль терге хаден ханага келип 2019 жылда кошти бастакетен. Фестиваль фестивали, фестиваль ден опсайны брахник боллага ди. Кине үйөрөн көтөн, мындык өрө көтөгүлөктик барар ден. Манна боллагана келбит ичакка оголорго, эдергалларга биги төрөбүт тылгытын үйөрөтүн, оголоргутун төрүт тылын иңерин ден ыңырылах таксабытсы. Фестиваль бит боллагана бу ый хүтбалта күнүгөр бөрө билге болар турар, огоду бөрө эгер. Хасырда 11 частан болу, онна элбах үгүз жону күтөбит. Икки улахан кайсыханан болу, ден тон сабагатын белинен хаджабыт. Бир улахан түхүлге оголорго ден болу. Оголору биеми састырдан арарбыппыт. Бастакы түхүлге ухуян хастагы оголорго ден. Ол онна биги корот бар ухуяннар бүткеленер арас мастер-класс оголорго оюлары терехтер онны төрүп биттер били топ сине кете мандык топ болдун демитсе төрүп биткелен болготун каалларан баран бейте баран холбора төрүп биттерге боло турар тугер истен септен ди холбора эбетер бу маяков себетин курдук баран эник токтору хомуян билискеген мастер-класстар кылган иккис түхүлге алын класс оголорго ден боло дейбит. Ол онно опсене били төрөп бит жогом тох жогурдага бити ханы кружокке беребини ден мен ханага кирерди басаки 200 класс оголорго ол онно аналлах бихи тохтарыңа бит холобура республиканский лицей жогур ден математикага физикага жогурда оголору көрдүр сайындарар жогур ден тимси бар киндер келендер онно бээлерин мастер класстарын тахтара боонтон багырдачы да фототан көрөхтөрө да хи холонан көрдүндөн Колобора бир бихи этнек педагог эдер ол таланнах бай дургон доксун кини бетин эми интересный бай программалар онтукатын кепсе опсенин барта билим андык тохогус практическая дияка хепти келен баран просто били исте турган дим болбатах келен бете кыттан бете мындык тохка жогурдага биппини кинден каянсы онун тахамай хүрүнө ден эсе бир бихиге бир улахан тохпут улахан класс оголорго рунна ичакка ден тоэтерген тон киндерин тирехирге теримиге рахан хости ал барандык оголору кыра класс оголорун ээлери агалары жекелек болдактарына оттон лахан оголор бээлери келер болдактары ди мана же анан киндерге холобор рилста кайда окууларга оголор билен элбек ого блогер болом багарар ди ир радио келекте кайда жаник уулук кахиби кепсиек кахиби котугуилин университет имкоден чаттар студенттер тирехнере бар бит олардан билген оголорго наха популярный дүрхү ол олор келектехтер холбор аны келен оголор истехтерден багарап өсү бир улахан түфүлге төрүп биттерге ол аны түйөт кайысканан үлө барыяга бир хам улахантан түпут ыл же бихиге дейин ыл тыл бихиге дейин атта ол онна эме бээлдин тылын опсене кайдак бу огобун итебини кайдак хага тылын иңеребини ден били эме кепсиектере опыт атастахыяктара тондук түгере ханганы билдиңер ден ди холобура керели ден бир ото күсүгүт билере болу фотограф блогер кыз бар кини бул оголорун сака тылыгар ырын өңө үйрөтер ол тухуна бээте келен кепсие мен ахан тирехине болу холобура бихи күйтебит Виктор Филиппович Потаповы Российская Федерация народной учталын кини келен эме физика, математика, химия курдугарахан предметтерге кайда биз акылы итебити ден кепсияга бейте. Тон нике тугурду кастаган эсе. Бир улахан багай түхүлге болар саңа учатыллах тохтарга да сакалы кайда саңартарга деген немалары тоо билген приложениялар цифрлар баалар тухунан кепсиякта олус жөйди аа же бул оло тыл эйгетин түхүлге тигер сүбидетебиз этинни хүрбалтта күнүгер огоду бар эгер огоду бар эген жети 11 част 11 част кас кылды болор кехе 5 част кеди биз кехе 5 част кылды анан же жукуске коротолокта октора келин кыттын оголор кутун инже онтон же оюнускай атынан уулусса тухунан
Она дальше на столовой, игровой зоне лахтар, а вон на ике переговорка вар. Привилдер ахсен групповый проект был. Вон на среда и защита, он той дырын комиспильдер. Бо настольный анюлар зона лара, ман на сбер планшет тратуралар, IT, менеджерской тюлерынен кенегелер, вон на анюлар. Полегин халвура компьютер даригар бәлерин учетный запись даригар барата материал бар ким юрепит атын участник юретекта ол ата бәлеритен бәлерин кытты кәпсетен үстетен юрнәдләр халвура буаны курдук болар. Я занимаюсь скалолазанием, но помимо этого я еще консультант 1С. И в новостях я увидел информацию о том, что у нас открывается школа программирования от Сбера, школа 21.
Ну и, соответственно, было бы полезно мне изучить программирование, чтобы расширить сферу своей деятельности, повысить свои качества, ну и вырасти как специалист. Ну и, собственно, я в первый поток сразу же записался и пришел. Сам процесс обучения невероятно интересный. Вот эта вот система peer-to-peer и задания сложные. Спросил соседа справа, спросил соседа слева. Начиная взаимодействовать с людьми, понимаешь, что задание не так уж и сложно выполнить. Кто-то тебе помогает, кому-то помогаешь ты. И задания слаживаются в такую единую целую картину. И это очень хорошая система в том плане, что она заставляет взаимодействовать людей. И развивается сам человек, и в будущем это, соответственно, как и в жизни, помогает очень. Мен была на РЦК аналитика на Нурлиеве. Үлләбіт ғуны кейхіл болла. Мы школа 21-ы коллегалардан білбетім. Манна бастан керәрі жамын әлбақпай отзыв үйіріп бетім. Ютубқа көр бетім. Жондар қайдық үйірімдіктерін. Тұлқа білімді мейқа хөбейін ең көр бетім. Онына мейқа басыра бетті ханамын заявқа ұнып бетім. Технически әрі, навықтар әрі, ұбақан әрі. Жоны күтті бетке коммуникация мені выстраивай дырға, үйретірге меха тухалах опыт болды дегені бұн. Школа 21 республика Улахан тухана алына дегені бұн. Тоға дедірген сақау цера Россия үрдінен көрдіға сайдылах регионарға керсер имені айтты үттінен. Бұйы оғылар бұд, бұйы жанлар бұд, технический үттінен сайдылахтар. Школа 21 Бігер республикалтар әлбәқен екі бөлтегер сайтығыны берей деген ғаны бұн. Бұл столовай, манна үйеріне әтшілер астарын еже кәләндер, холодильникка ұлықтарын сөп, пысылытан ағықтарын сөп, или ұлантан атылған ағықтарын сөп, тоқ бар ұсловы барты бар, бары баталылар. Екі тәғінен столовай. Бұл конференц зал, сөз бейін местілі, манна ағылы, бассейн сағыланыйта мероприятиялары ағалар, онтан датын. Манна Улахан интерактивный экранына телевизорда ақтар. Бұл онна теннис. Онна ғасырдай обычна зарядқа оралдар. Қарақ, или атақ, имитат ария, турник бар, онна пуфиктар. Манна үрбілерге қарағар турнир оңырачылар тенниске. Бұл күрі бағай кемге түйет неделінің ғана технологияны үйретті біт, оны программирование тілін сиедені үйретті біт, оны ұже база бар бол бұта, қағандағыны программированияны жүріңтің мұттағым, омық тілін үйретәтші болыбын, мен күрдік жонларыме балылар, онын құттан маққа кәлін үйретек қыт, манна бартың онын үйтілген үйретәтші ден ғоқ манна, бәйә б Бұл ұнық үш переговорындай бар, үші тәске, ұнына үкіс тәске екі. Қол ұры бұл үйірінәтші білген вебинар бұл отырар. Кенілі үйірінәлілер, ұнына бәлірі индивидуалыны зыданияларына мекерін оңырлықтырын сөп. Күрікей, зұлқы изоляциялақ. Қопсая кампусқа сүш тоғынағыз рабочай месті бар. Төт кластар, сетим, тұскул, айар, әрчим. Арақсалылар, барықты сақылы артақтар, бәлірі командына олар орместелерінен арақсар болар, онына нөмердәк болар. Программирование жәнге бөлші жүгаға сұғадым. Атына келір лүйім бәрім. Онына бұл маңық бар болуыдан ағы жасаны ұн бәйін тоққын. Кәлін кәскілгер ұқсынның. Олар үйді ауының келдерін сөптен саның. Ол жы үлелік тәрілді арқылы бұра сайдыға туай әрден саның. Школа 21 бұл керерге бұллағына амыстан екі ауыны бағаған тұрғыдан көрі логика, онына памет. Ол кәнеттен вебинарға запистан ауын. Ол кәнеттен вебинар аспытын кәнне документтерген Личный кабинет уғаған, ол кәніттен бәчәттен барыңын бір-бір-бір қағыдаған, ол кәніттен ұжы бір-бір-бір қағыдаған, қанық бассейінге қабылларын білдір,
сургунан апет күйтаған. А так, білген сатсырда болан пока кеғаяқ, үксе студенттар, самозанятайдар балылар, әбет кәнне кеғалек кампус көстер бұйыр, үксе бары үлелерін кәнеттен кәләндер үйерақ сауланлар, толбыра кампус түйіндері күністер үлелер, жүрбет өтчас, сәтті күн, олеген түйіндері қасырда аңғылы үйеренәлілер, онына сасырды ұжы үлелерге барықтарын сөп, душ, столовой, аңыр, сүнденлер қостыр барыта бар, үйеренәрге барыс ловия барыта бар. Бұл бігеге сақау өтсерігер маңны көрі қағылы ұта әлбәқ күйі берер. Бігеге әдір өтшіп өт, оңна бәлерін ұлықтырын, олар тұқтарын бағарар жоңға. Бігеге цифровой экономика өт ұлатар. Тойтарғар бұл өрі бір төмеға болылағына стажировка, оңна тұруды ұстройства. Ол оңна әме көмілі өбіт. Кәлін өрінен сайдын. Двадцать первая школа программирования «Скола Тыгар» жабу он ағыз сағыттын үйе састажыны айти гетігер сатабылларгар үйереттер бу әйгеға саңа дәлері бағылырғы үрдік тағымна специалистері белемнер. Оның жабу хүрбе бері скол руден сайқы керенге саяпкаларғыдын бері қытын сөп. Нәнті бігі бері біз салғы бара негер ол күрді ақсынне 15 күнігер бу Қотугулулинге федеральны университет Ихінен істесінен науқыларын институты де үбірейдіақ күнін көрсер, ауын 5 сылын де туылар. Онтын ұрыт биолога-географическай факультет кенеті. Де бүгін бігеқа бұл институттан доценттар, преподавательдер, студенттар, ғылжыттылар, үті күнінен жаныты болары тұрар бұл үрілі құбілі үгітінен, ететік істендік бігеге компания бұтаттан әғардарлы бет. Де тұм бүгінгі күнге бұл институт тұғынан бағалысты білейіндерін. Беги институт пут тет салана нулялир биология география экология химия он юрех салата сунахсын икүстен така студент беги институт путерюернеллер он оттон бакалавриат программатнан агыс кайыска бар бир специалитет бар фундаментальная прикладная химия ден Институт естественных наук СМПУ является сетевой естественно научный университетский кластер бүтін республика оларын қабамыт беге бұл биологияға, химияға, географияға, огияға и оннатын егияға біремінде біт. Оннатын беге кластер бұтыр бұл берімбеті олар үші байтық бұлырын тұттарсан керендер үрдік өрек салатығар өрінен жалдар. Оннатын төріпеттерге, оннатын ұшталларға дияқпыт еті. Олар күтін бігеға өрде ұйтын, кердіндер, оныттан егелерін жүй бәді тұттаранлар, бігеге студенттер бұд ақсанларығар болуынлар. Онын жа күнді көрәтшілер бет, оғылар, төріпбүттер, үшталылар, де бұл істесінде науқалар институты тұттарсын бағала, выпускниктар, үрдік сүйе класс оғылары, де бұл бүйінгі әйге бейріге де әйге әлбәқ етінеріні, онын тұтуғалақ етінеріні білеқіт, онын жа бігені күтті бірге болуын, тұтатына тұн бұл WhatsApp-ын өмірігер итыларғытын Жәм қайда ғасыда түхөлбе қоғы ғайапқа берді білігінде түхөлбе қоғы үйеріне әджәрі бұ тұғынан бағылысты? Үнтін, бұ ғайын бұл бұд приемный компанияға, бігі институт бұд бұ Лидия Андреевна әтіна ғар бұд қайысқаларынан, ол опция тұғыншыдан тақы заявление кербеттен, үнтін ол 235 оғы бакалавриат оңына специалитет программалары ғар очынайға, оңна заочынай бір қайысқаннан үйрі қакеттілер. Бұйыл бұл бұл
орто кемее алтуникке аңар иге балалара кирячилерин эттахавлана бихи иге түмүгүнен ылабыт үксүн оскула кеннеттен ону таханан орто анал үйрөх кеннеттен эме туттарсан бихи университет ихине экзамендерин туттаран кирелер оголор Опсайнан эттаха еге эттүтүгер естественный наука боламыт, бастан туран направлениялар бытыгар, география, биология, химия, он хамай бутух профильный математиканы туттарыхтарын надо оголор, отчоғына заявлениялардан кенелерден бегилых бутын, бастан туран антон балалары хапсар боллағана, бюджет местетигер кирелер. Онтон ол анаммыт биха контрольный цифры приема ден аттанар, ол бюджетка бар. Оно таханан эсэ коммерческий набор ден бар, хас направление ахсан. Он наме кирелер, олар бейл, ну, алхайскахсан биддикли эмбир коммерческий набор гоолар баллар. Оно таханан магистратура бутыгар. Эми бихи выпускниктар быт үксүн кирелер бэйбит, онтон халган, бу кенгетен бэйлерин, хайыскаларын кенгетэри, ону таханан боллагына атын университет выпускниктары, ону эби, бу диплом специалиста старого образца ден. Он ден бахлор, бу тоху онысты болуын, 2-тэхэнч агалын иларыгар, 2-тэхэнч 11 хыл гадылы диплом ылбыт специалистар, эми туттарсан магистратура кирехтерин хэп. Оннук аналу лэхэттэр, министерство дэлхэттэр, аны арас компаниялар гэвлэлэйр, тарелтэлэр гэвлэлэйр, джон эми анна кирэн бэхэхэ икгэхэл юрэнэ нахаллар магистратурага. Бакалавриат өттүтүгэр билдэрэн туран үс экзамен туттараллар. Үс экзамена нючатыла, бараларга бугучула. Антон бастыкы экзаменлере талбыт хайыскаларынан болар. Антон халар география, география, биология, биология, химия, химия деген курду. Оны таңан ол пед образование учу тал боларга бастыкы һәм айтуынан общество знания болар. Общество знания. Оны таңан бу иккис һәм айтуга деген кенники кемнерге икки үс ыл габыллагына тохтен болбута. Үс предметы туттарыхтарын еп, қандығын бағара. Онтон, хамы үддігін қолу өркенілер ол иккіс экзаменлерін бағланан общай сумма тахарарға берехтарын еп. Қолу бұр хембир бігі маңдық қайыбыт, ол түтігер бұланы үксіту математика. Бары хайысқыларға ме білеген кем хайдытның хембир бігі қабарадығыр информатика бар. Лен информатика ме кирен тұрар, оны информатика не бетін өсі әлбі қоғы тұттарар. Оны олағына биология, химия болалар, физика оны хору қайысқалар. Опсайның тәқі конкурс бігеға институтқа білірін орто кәмәе чөткігі білместіға. Хам өді конкурстақ қайысқалы биология әті білірін. Биология антон бюджет местеті дәлбәғаты, отут месте бар әті, оны тағынан әбі коммерческен набор. Оның олағына институтынан хамы үрдік орто еге кәме географияға әті білірін. Географияға үрдік әге баллаға оларға кейелер. Оны әбейтін өсі тоқтен бар, бес ступительнің испытаниеден олар баллар, олимпиада қыячылара. Оннук эме оголор бихе институт бутыгар үс ого былырын келбите, үрдік стипендиялақтар, илалар эбитин. Оны таханнан селевой набор. Селевой наборга бихеха үксүтүн кирелерден бұл үшутал үйрағар. Пет отделенияға. Оны олағана бұл осколаларын, бәйлерін осколаларын күтті хаяннар, договор түйерсеннер бихе кирелер оннук. Сәйіп, онтың білім бігіге қылғас тоқты бұлға бар еқпыт, ол кәніне кәпсетей бетін салғы еқпыт, ол күрді бүгінде әйгі студия тұғар, бұ бейріге бігі қай сесіні науқаларын институтын ләйттірі ел жұттылар.
эйгебири эмиолетин сагалыр ол курдуготтон бу олимпиадага кыттыбыт оголорбут тутатынаттон бах кирелдер буллади. А утон олимпиада тугунан эттеха билин холовор северо-восточная олимпиада школьников тем молодых. Он ол игинен холовор нючатылыгар онно. Кине били федеральный список какие-либо полон он призер буллаха. Университет и нахандык бары хайскага бахчикири кайп. Холовор бихеха былырын бу биологияга. Биология эгенни дутуттор батахого, ол свош олимпиадатын нючатылыгар кыйлах болан бихеха бахчикири бит. Но блин, биология еще и байты биологии нюретих пен барауын ден бихе уренедер. Оны таханан эссе эбитин буллана оннукка ячылар холовор госуслуганнан эми берехтерин хеп он тукайдарын кытта. Оловор бир кыз деревня алуранере сунс бихи сунс под выпускнее его химия халатыгар килбитен у хамы битегер сентябрьге юренекелерегер документтарын агалан келбите он олихим была на эбитин единая окно дем быйылгыттан килбите уер хататтар сахынга ол единая окно дем моллагана эн бир тоха туттарса келергер бихи хагукка бирере кабинек кириан хеп ханык бар онно без заявления бу тухпаха из лаборатории. Мединститут да болын, бехед институт болын, психология, математика, но лаборатория берен кевеха хэп. Он на волла оператор да гативит, он олор заявление орхо мы бутыра он... Олустабыгастах, бехед тюбитюгер чепчир курдук, выпускниктар дагана, арасидэн, манны Гаджавака бигерге келеннер туттаран кевеллер. Онтон госуслуганнан эми берен туттарыха хэп. Хайдах бара онтон заявлениям берен кили хэп. Хэп. Де туттарсы тухнын эсэ халгы кепсети яхпит. Ситерем берен хэп ту. Ситерем берен да. Бир тугу тогастан тяхтын бара бун. Тоху бес кайыскаттан ого бир приоритет тем бар. Нучилет яхка приоритет. Ону госуслуганан берелдергер, оголар сыйга калты баттан кэхэннер, приоритеттары буккур болбуда. Олихин буллагана эрдеттен төрүппүттерин кытты сүбөлэхэннер, буккур жыкты мин манна кевекпин багарабын жэн, эрдеттен ого билектэх бэйдэ, бастыгынан канныкы кирен багарары, иккихинен, үсүхүнен, төрдүхүнен, бесихинен. Бири оголар мэнэ баттан кэхэннер, о бири госуслугага галочку туруралар. Онутон ол программа буллагаде, олихин бастыгынан баттан мутугу кини бастыгы курдук көрдөлөр. Олеинутун ти тугу туганыкатын наада быйыл кирскире туттарсар оголор сыйга калты болбатын курдук. Онутон кылыбыра ти госуслуга ситиминен берен баран хим бир бул отборочный комиссия кален туугулахан билсен көрсөн багар сыйга калтын кылып болла көннөрөн берех бүтүнсө. Онутон бу единый окно деген чөп багайы хеп тойтерген рах бихе хаулус колору роголор бир келеллере бараллары ыракан олихин булланыттын онлайн берилери ордук дитүнү тугалыгы катын сө бихе контакты бирте бар болуктара ону тенердеттен киреңет бахалыста бу сайттарга көрүн институт бут кенегер да онуттун университет кенегер онуттун фудоп тем барысы факультет вузовского образования олонно олимпиадалар кахан буолаллара кайдак документ бирекка сөбүн барытын онтон бирекка сөп Дем онтон бихим бири сылын буле ли сылжар профессор Прасковлик Семна Гоголева же бүгүн бихе кылжыттыр. Прасковлик Семна тон же краток историяны сегетен биология географический факультет эте онтон же бу аны институт туспа буолар краток историяны хегетен жамута эрге битер кепси диёк. Бу бала чохунну гулелебит кеби хитнан биология географический факультет станалаты лелен бу Бачанга дэрю то улелих дэркэх бэхэтнан кратэк усториятан капсиатакка. Дэхэнча тогу сүйс бэхэн алтахаллаха университет болар бэтэгэр. Бэхэгэ уже биолога географическая факультеттен болбуд. Оттан дэхэнча тогу сүйс отут агыс лаха. Естественный факультеттен бастан барам, сагаланан барамбыт. Онтон бу бэхэн агыс алтахаллахтан биолога географическая факультет болабыт. Онна бу Агаяқ сыллағыты, он сыллағыты деққа. Он сыллағыты бұл институт естественных наук ден болын тұрып. Оның
Бұйылғы жылаққа бігі де екі юбилейлары ұрыбыт, институт бұт 10 сылын, онына факультет бұт, офсынан бұй естественің өрақ тәхін ағығын 5 сыла ден. Онын тоқ бар бәбіт оғылар бұтығын, өреппіт оғылар бұтығын, үләләбіт коллегалар бұтығын, бияға кәлін өрджеттан бұл ақсынның 15 күнігер ұлақан бұрағынныққа кәлін сүрджін бәғіт санағытың үлдәстің ден әтіпті. Оның ұттын бәйім экология кафедратын ағын 1995 сылы ақсынныға қылды бұты дегенден сәбек, ұчуына әбекке бұхылай-бұхылай өз Филиппап, оның Екатерина Хеменовіне Никитина боландыр, бұл маңдық өрек нағды бұл әбіт дейіндер. Қаяндағыны 92 жылақтан бігі жау үләләм бұл ме бұлырын 30 жыл бұтын ұлды бұт. Сен әлбақ кеу өрінен үлі қамнас бұғы болар жалылар. Сотыру тағаты бәбіт оғылы бұтын күтті көрсі ғыджы бұт. Бербе түрі қаластар бұтын көріңінерін, курстар бұтын күтті көріңінерін. Әкуалық қанны бағарыр үләлейді біттен оғы бұрты өрбіт ағай күрджық. Бейінірі салайырды үләғі бағалылар. Бейге үнік дембіт бәбіт оғылыр бұтыр әтебіт күрік. Әйге халайыр үләғі өләлейір. Бұ жондар бұ бейге бұ факультеттен өретін тағыры бұт, институттен өретін тағыры бұттен. Әйге бұтпіс бұттыр жон, көңіл берер жон болауыт, оның ұстыраптыр бір апта жон болауыт, оның жықытатын олығы шөйді көрініңде. Өлім болағына бұ оғылар бейхақы керелдерігер ағару өрелдер жігінен. Әп, тоғы жатаққаны бейгі өрек бұт наға шөй. Наға әлбағы білелдер, көрелдер, аңардыс практикалар бұты шөйдері. Әп, бербе курсы бітерен барандар, еланқы құрды күрігібай серге тигендер балтыра ұйы бұғы практикаланарлар. Оны тоқ бар, алты предметкі бартығыр, олық ботаникаларын, зоологияларын, гидрологияларын бартын білен кәлелдер. Оны ол, бірі Борис Игнатьевич Сидіреп, Октавин Нестерович Толстихин құрды ұлақан өләетті, бейі құлалі хидді біттірі, олар честерігер, оны бейге маршрут ағын егіннен, білін әте әдір өләеттер біт, оны өлі бәғу болы жалылар. Аны 200 курс кәндеттен бейгі болғылар бұтын қаянданы әе қолақтар бұ айылғы бәе ақалар өпсайынан айылғы қолары бұттына бітті. Олығын болғаны бұ айылға чуғас оғылар бәлерін сердерін өттірін біле көрі. Жоғыл бейгі біле промышынныз қайдақ бұ бейгі сірбітін өппітін алжатар дұу, онтығын қайдақ көнірір дұу ден. Те арағыны қайдақ өлелілері біті ден технологияларын ең білендері дәте соғыру ұйтабыт. Олар нерінгірі, алдан нерінгірі еңден құрды. Оны өсі дайшы барандар әте Байкалынан, Оқабаровский крайынан, Владивостогынан еңсі жанкілетчілер. Өсі әбей қарчы тәләтіқтілінің Қытайға таққақтарын сөп. Оты бұлырын қолы бұры маршрут мирнейге дері болып бұта. Оны мен ағары шойдық сұжанлар әлбәу көрім білен кәлбіттері. Оны дәбуі үз курс кәндеттен бәлірі білі наушыны өлелерін талалар болады. Наушыны өлелерін талыққа дедаққа бейеқа айылқауып барыта. Барыта болады. Серіппіт, оппіт барыта. Оны қайдақ туған ашылар балары, олар барыта. Енегінен наға әдбі қайысқалақ, наға үш ой өлелер таққалар. Ол өлелері болдағына бейгі сыын алаты, арағына жондар бар үңірабыт. Ағыры ұлақан біле кандидатскай тұтар кәреті бүтінді доқтардар оларыр комиссия әлі ақпыт. Ол комиссия бітігер бопрос бұғын берер жынныр балылар. Оны құрдық, оларғы өләл әхәмітте кенілерден бігігімі өрін әбіт әлбаққа. Оны бігі олар бұт тұғы кәйелдер кәй баттар әбіттені ме білі ақпытын бағыры бұт. Оны білігін бігі білі салаятшы үйін боларғы өретер бұт үш ой бұғылақ дейбіт. Тоғы тақыны білігін қолығыр әте Құн Жолыстан Иванович зам министр болы ғыджар. Кеммет болағына молодеж министрі болы ғыджар. Енегінен бейгі құлыбыры әтіндік тағымна жондар өренін таққалар дейін өре бітәрі. Оны оғылар ұйтарлар, бейгі қанын өлі әлі әқпітін сөбі, қанында бағарар дейін. Эколық дейін кейі, айылғаны тұғанар кейі, эколық природа пользовател дейін дейін. Аны білігін бұл рингіттен ұлата, аны промышленнас қайдақ бейеқа, промышленнафе қайдақ сайындыра бұд, оны туғына бұды, кендер бейеқа аджатыны кәхініні орбаттырын күрдігіні туғы вереті біттен, оныққы ұршы веретін әрі бұд. Оның бұл екіз курс
оголор верене жаллар. Онтон же тахсан келектер, ну, эссе магистратура, аспирантура, то то барта бар бала. Олус шугай, нанан эколог тениде то самый то халах, беге бу олох путугар бала ади. Онтон же бу институт ина на педагогика салата дием бар. Дебу манна себе дисе, дацен район Павлович Сафронов. Бүгүн бие калжыттыр, дебу педагогика салата кахан терилибите, онда то бүгүн күнгө кастужоннакты, кайда быгылактык, үйрөнүүлөрү канна практикаларын баралары. Үлегин мистите төһө таксары. А то мне мне улакал гастук история, то тане мне всякие их помбаравин. Беги были хоюс эстерин сагана, очолорга уярхтаенге мне улариялар киренер, то инчо тавосис тохон бир саллака, бо методика кафедратын терих кадиен ирдебил туран, очолорга бо билигин беги салаячивет профессор Егоровак Сини Горобна, то онна урок кадикамат Владимир Николаевич Винокуров. Идеяларынен бу саңа кафедра тирилди бите. Ол кемтен латтан бу элбахыл асты. Онтон бу билден туран кафедра ханга тирилди тигер кадр бу пуруга улаханлык турбута. Онна бу очолорго се отуп песылаха улу Сталин улу фразата кадр решает все ден биле кынаттах фразата билигин дааны очолорго дааны Улахан Солталах тен тега багарылдар. Олеген бу салаякчывыт стратег болан кадрга улаханлык үлелеген Москва, онна Санкт-Петербург, икки методическая школатын кытта сөбелен түхерсен бу беге билеген университет методическая кафедраларын ортотугар учуаны степен хамай улахан көрдүрүлэх отделение саладетек бене хыспатын болу. Онна тох беге бу билеген сотрудниктер беге специальный спецгарит Москвага бары аспирантураны, докторантураны, онна диссертацияны нокомиская пыт, онна бир атрарити Санкт-Петербург методическая школа тегар аңарбыт эме оланна аспирантураны, онна докторантураны баран беге сотрудниктер бы билеген тох кандык багарар научно-исследовательская оннаттан үрек прасыгын кыяр жаннарди. Олеген билеген биеха күнбүгүн бир үлеппит Иван Иванович Павлов Москвага үрөмүт кандидатская комиссия бисигер докторантура үрөнө жер. Онна этиктин багарабын бу 2006-жылдагы ме республика үрөктө хеңе политика дегер эмесепти беген кыра комплекттагы школаларга учталдар белем нерсылдан саңа специальный сарай бүппит биология дополнительной специальности химия ден. Олонна дипломнарыгар амбастан учитель биологии, химии, учитель географии, экологии ден прямо в руктах саңа специалистер тақыбыттыры. Олонна амбастыгыны бобы бейхо олох үшөйдік табылды бұта. Бары тұтус бұтынан бітер біттірі, үле бұл бұттыра. Москваттан кәлігәджер председатель биология в школе, научно-методический журнал редактора, главный редактор Суматохин, профессор, келен үрдүктүк сыналан бар бута. Ол тоғытынан қолыбыр күн бүгін олортон қайуеға кандидат наук, дацын, директор ғолбиятчы Егорова Сарданан Тулевна бәйбік кәкәбітеулілі егіджер. Ноқсура Василий Васильевичтен наука кандидаты, білігін докторская неме хүрі егіджер. Онна атын бітер-бітер олар бұд бары, ұлбыт еделерінен Республика Расулустаргар Хаюга Аттах Суллах Учталдар Булан Улелихи Джалартан Бехеги Наха Юребит. Оннаттон бу Бехеги Салабытыгар Теппетим Курдук Уларийлар Эме Киреннер 2011 Суллахтан Эти Бакалавриатурын Магистратура Кирбите. Онна Бехеги Педагогическое Образование Ден Хайсқаға Бакалавриатураға Каста Профилинен Программаларын Илагаджавыт Биология Химия Ден биология, география, онна химия, экология деген бұйыл бұсаңа үлбі сыллаққаны бордатып, оғылар басты курсқа пока әтенгі күрдіктер, қарақтара ұмайар, бәлір мінене лақтар, онын бігеме үшін астына бұд. Онна биология, химия деген кітіктің үрені бар, география, экология деген әме профил лақ бұд. Онна магистратураға барықайысқа барытығар әме программа ұрымымыт үлелет олары бұд, современное естественное научное образование ден бар, агробиологическое образование, химическое образование, географическое образование денге барытығар бұ магистратураға ұлан олары бұд. Бейхі отделениеға екі доктордақ бұд, Ольга Милентьевна Кривошапкина, онына Ксения Егоровна Егорова, келінерге аспирантура үлелер.
күн бүгін кенлерге аспиранттар, онна бу Ксения Гурамна да Ольга Милентьевна да бәйлерін кенлеріттен қалылар кадр бәлемнен, бәйлерін аспирантураға манна үйеренен, бейгі манна хевес оғынын сөйестен итеппит Москваға онна Санкт-Петербурга бар методистке осколыларға бу көмескенен келен бейгі білгін үлелі қамсығы жылар. Онна ити күсті қадырдар балларынын сөйестен білден тұран научной, методической, научной, исследовательской или студенттерге басты курсын күйске барар дейк көп. Ол күрдік бейхі бұл бір география, экология, профильге өренер студентка бұд Россия президентін стипендията болды, илдархан стипендиаттары балылар. Онына бір хамы өрерім ден, бұл үкітінші үлбей сұллаққа бейхі бұл кең топтар аттын университет бұд Москва госуниверситеті, педагогический университеттер икардыларгар, географическая олимпиада университета и пыта олонна беге команда в этом ебастык местен илан керен име үйрибі сүрдек улахан. Алыс жүге, алыс әлбәк сетейлі әқтәрі бет сүжонларға жонтон бұ институтының химической сала бар. Бұ сала дәтсен Татьяна Семен Сұрышков бүгін беге қағыл жеттір жа химик иделек жоны білімден тағарақ. Бүгінгі күнге жа қасы тұжонна қыты, қанды экзаменер тұттарын келілерелері, қанды өлі олалылары бұ химиктар. Өте көнінен бейгі болғанын бұл химическай деленіе өт ұрылды бұта ұжы отут сылын ұлары үбілейдары олар өт. Бұл бейгі химическай деленіе өт тоғын үсіллаққа бастықын обордарын оңырын тоғын ағы сыллаққа бастықы выпуск бұл бұта. Ол бұл хүйбе бес ұл тұхары бейгі ұжы отут үкке. Кандидат білімін әті біт, онына екі доктор бар, бігі өпісініктер бұдыттан. Ендегінен бұл отыт сыллақ юбилей біп болан түмік, үлебіт түмігін көрімміт бігі наға үйрен олар обыт. Білген бұл тоғығын сыллақы химик, химик бес сыллақ специалитетка набордамыта білінген әділі қас сыллайы оғылыру қаян ламыт үйрете біт, оны тағанан Екі түгінші тоғыз сыллаққа өпсайынан химик специалист, бес сыллақ өрі қара бұл баққа, бұл бакалавр, инженер, химиктер әмен адалар әбеттен, бұл республика сайдыдығыр нған адалаға әбеттен. Әме саңа екіс направлене ұлан олар өбіт, химическай технологияден төт сыллақ бакалавриат, әнегінен бігі бұл әделене өтігір оскола кәнеттен, орты өрек кәнеттен екі направленен оғылыры ұлабыт, онына бұлланын магистратура программалақ бұд, химическай материаловеденеден бігі бітербет бакалавырдар бұд, атын университеттартын бітербет оғылыр. Үксін ете бұл саға сіреттен центральный қораттарға, кейін қораттарға баран бакалавриат программатын бітерен бараннар келеннер бігі қағылғылар қылыбыра. Магистратура бұтығыр оғылыры ұламыт өме екі ғыл салғы өйрақтарын бітәрінлер иделерінен білелілер. Бігі өпісініктар бұт бұллағына бары сүз бірігін өме үлі болалылар. Бұл республика бұтығыр бігі аға өпсайынан қостурдағаны промышленность, лабораторияларға құлыбыр бұллағынан білген тоқ бар Чинчир институттарға, әме бұл сақауыт сірігерді, әме бары керенлер кен білейлерін бігергетен үлелен бігіне дәлбі өрдерлер сетихилерінен. Әне де қанады, ұлланы дүсі бігі өпісініктер бұд. Сақара сірігер бұл баққа Россияға мәлелі хеджалар, ұнтон бігі наға өрі біт, онына құлыбыра самай чулулар құлыққа. Меонжи университетігір бір бұпысник бұд баран PhD программатын бітерен бұқы мүскәрін ұстағы жыр. Кені ұнны тиен бұл саға сіреттен оғы бігік бары бұл егі мұнна саға абычнай оғыты деққада. Бұл барастой саға ғылын оғыты бігі институт бұтын бітерен меонжи қораққа тиен білігін ұнны тиен студенттері сөйретенір. Бігі бір өпісінік бұд әме қылбыра Швецияға баран PhD бітерен докторскайын көміске әуеті, онына ме студенттер өріп біте. Енден қылбыра бұл саға сіреттен оғылыр аңдойдыну бағылан, аңдойдыға саға сірін атыттаралар дені істен кейін ға өрір қылбыра. Бұл
ковид пандемия хлора обмены программаларын ха мандык атақтаты дек қанады. Бұл тоқпыт ары сымнан білген әме хлора обмены программалар бүтін әме сүргіп біткейден бағығана лақпыт. Новыланын ол Корея университеті гар, Қытай университеті гар, Қазақстанға Астана университеті гар, бұл бараннар әбей тоқ ұлан кәлелдер әті обменны, ну, атастығы программатынан баран өрінен кәлелдер. Вот, онны бұлланын тоқтен... Андой дұтағымы гар, жабы үрдік тағымнағы специалистері бәлемнер әбет бөгеге. Үрдік, ұнық, аға, білген дағаны тоқтар вакансиялар балылар, ұнтығы бүтін сабарға әме ұнық отын үрдік тағымнағы ғолары бәлемнер бітеттен ұлық. Алдыс үшігей. Ондан жа бігеғі бүгін студиябыты Рылжыты педагогы саланы төрдіс курсын студионы Евгений Новгородов, Евгений бәйін қандық ұлыстан төрітті. Қыны бұ педагогы салатығыр тұттарсым жән қағыз қыласыдан жа еқі кәлбітей, маңның қана қайда өйеріне ғыджағын жа оғыларын тірегір болықтақтыр. Онда жа қайда білімдерін кейбеккіні Инжиду десесе, оқ керегам не мен бәм жәрдеттен нұқ тоқтағы тұқыддағы жүгітім. Құлағы жыны мен нұқ наушын зелезіске өлілерден жәргіран шақ бұдыше әкітті бұтым. Оны бұл русский, өші сөзнание егетін тұттыран. Оны бұл химия салатын, педагогика түнен де химия салаты бәр бұл үйраққа келбедім. Мілен тірдіс курс болым. Практикабын бұл күйінгі практикам бәм дөйді бар, бәм бітірбіт ұскола бар астым. Хас күй педагогическе практикабын әме ол жы бәм жа ұскола бар аспыдым. Практикана әргеден үлді ашығы, жұсталырым дүй берелдер. Бәбіт оғы ұт келен, мұнна берді әджерден, оғыры беретен, онын әме раз сүбе ең берен деп күлдік, преференциясының кәсетейлері еген бір Үйтан, қаян, қолығыра, оғырғы әрдеттен өрек, қанды көрекқа керегетін бағарының енден өже кәсетейлері үйтан. Білін, олар өте тұқайылар бұғалақ, әрдеттің бағарын маққа, тұқпындына, әжелар бұғалақ, қанды көрекқа қайылар. Әрдеттен олық тұқсыз класта, ембер, бәрші әрдеттен талынықтырын Ол үйраққа келебінден ұнық бірдімекке жарғыран, әрдеттен әтергелі бұл дағы науышын әсіледіске өліне сұрыян, қаян ұнық жарғыры қанады дейіңі бі. Әп, дәйім ақталы Евгений. Декоратшылар бі бігі қытты қалылар, тұтына түрген хаусты кәппеттек бітті береме бі қырақ қалы. Ити бір келім үкзәмінге бәлемі қанына қаған ұйталылары қайда бір сияққа сөбейдер. Бігінде сетевой класс бұд, бұл үлетін сағала бұда. Интерегер болу ақытына бігіменні әке программаға контакт бұдан қалылары бұд. Оны бағалысты бігінде күтті сөвесті әрі. Оны сайқа көріқтірін сөп болады? Оны сайқа көріқтірін. Социалын сетемге мен тақсыр. Сөп, үбілі үгітіне тесін әғарды, өсіде тахарылақ үлені дей біттір. Түхі конкурстағы орта бал түхі болуқтағы дейін біттір. Қайсқа арас-арас, оғынан бұран ортатынан бір местеға төтті бесті кейі болыр конкурса. Бұйықы болақ минимальный бал ден барытығы заявленияларға бар, оғынан баран. Минимальный баллақ кейі бір ағайық болан кейін келбет, оғынан баран. Где-то 6-10, 7-10 бал өттің өрдік болағына айсып. Аға заочның өйіне керек қосып тұдейдіктер. Керек қойып. Спок әнеттен тұғы қандық экзамені тұттыра бұты еден дейдіңдер? Спок орта өрек әнеттен университет бәйтін экзамендерін тұттыра бұт. Ол үйінен әхе құлы бұр 2019 сылттан ағалан еге результаттыры бар болла қыдана оны мен тұғаны қытыр. Эколог специалны қандық экзамендері тұттыра бұны еденіктер? Эколог болар бұл? Мұн өйет. Экологияға бастық экзамені биология, талығы математика, физика, онына информатика, онына не үшетілі. Сәп. Ототі үшуай бағай құлы бұра. Әті бітті, 5 сірге экзамен тұттырық, жылылың тұттырықтырын сөп, онына
Некие карды, какие-то хинча уон алтасыллака, хурбе биесылгар, сакасирен команда бастакы местенелан, Россия лохан научны кубаган илбыта. Ол курду бүтәхек нөмере 6-14-6 нөмердәк кейбет кыйлақ болу, нон администратор бұд бұ сақалы алпа бұды әхияқа туттарыға. Онтанжа күнді көрәтчілер бит, де бұ намолуғын мадут агроскола тәхеттуын биесылын туалар, хурбе түйет күнігер жабалтын Сетине хүрбетті өткіне выпускниктарын күйттер. Дөнен анығызғы эфирға көрсеуқа дере.